هم جزر القمر. Salamu alaikum. Mzee ya ukaina ntswaidi reonana, nyohandza mwishe mbapvi za mirongozi. Eki kanuni kedja lazimu nimwambieni ndrongo zindji hauka, e madepite hanyu ngwadjo ka hundjiliana haraka. Na iho ndiho zambili hao. Lakini maadamu rionana pvanu he furaha heyi, djo mwambiani mbapvi za mirongo ntsashi. Ona kuhani, mengoni mwa wandru wajuzi wahe dunia. Hamba ukaya, kaumu, yo keshindi udjulihana uka waivuze akili. Eka kwatsu udjua iho ze faida zaho zilio. Hawa kandza ambe uka wandru, no wandru walo harumwa ntsi. Ka kwatsu udjua iho ze faida zaho zilio, apvo raha kwadjatimu wandru. Pvandji ya uwade hususwan dahunu, ukaina mndru ngutsoamba izo andzao. Udjitawalia kingazidja, ina mndru mtsovu adabu ya wadjuha muyo ki, eyo hamba uka oyi hadjitawalia, ni oyi ngutso, oyi tsi mndru mwendza adabu. Zidja ziswira pvasa, wanu, wandru walona mvundu mndru amba uka mambo izo nandzao ba tsina urendo ndrongo. Yo tsi sifa mwanadamu. E hakika hunu masiwani ngamwandzo hindri. Ngasi hule na zinu namwambiani pvanu kwatsu udjua izo andzao. Mwamba ngamwandzo mdunge ze ndrongo zilo harumwa ye dunia. Tsimbi. Eka mwandzo mdunge ze ndrongo zilo harumwa ye dunia na mkena akili msome. Mfanye hazi. Kudja paro ishiya mndru pvanu Ngazidja, wandru wambao ngwaoneze parti ya hunu masiwani, walenga o midjini, wamba na mfanye hazi. Entsi hundre nafuu. Na mlime. Eke na zio za hula. Mweshele maudu. Esa ibushini djo ubalwa kamna hundra mba indru mwana. Sha ina mndru yalawa. Sirikali ngendo nayi, hata ba tso udjua sirikali hindrini. Ze ndrongo ngazendo nayi, eze ndo nayi hindri. Ewo wadjo uka zendo nayi, ele dala udjo ufanya hindri, kwe ntsi inu hatru sontsi. Hindri, dja paro ishiya mndru yamba uka ze ndrongo zinu zendo nayi, inu djo ka ulazimu zende dja ubando zadjo enda, ndo dja paro zishi. Ba wandru wakiri. Kaina mndru yamba ndapvo pvanu Ngazidja ndo wandru wa mwishi mwe. Wetsi mndru mdjau, wetsi mndru mdjau afanya hindri. Kamtafawali mwanambi. Sontsi si wanadamu, kapvana mwanadamu utsudiwa za utsu. Eshe ndo nayi hindri. Ezi djo umenya zida ze ndo, djo urengeze ze ndo nayi hindri. Karidja paro ambi. Mafitsi. Lazima nungo mwambiani nayi. Wanu ina mndru ngutsotsaha ndrongo ya nafsi ya moyo hahe. Nguhusudiwa la bangu ndo djau. Ukatsodja renga no ravu mwe mashaka tsi do pvira hadon. Ngamhadalwao, pvanyu mhadaliha, ridjeri wane zidjo udjiri. Edjo udjiri. Edjo udjiri, wallah alam, mtsandza usiku wa maleo. Nambe mirongo mi, yo ka mdo watu. Sha kamrambia. Mafitsi. Ngo ikao mwanadamu mwendza akili katsu shinda zilole. Ngo utsovu adabu yo ndero ngo mdjo uronesa uka pvo ngamwendao. Karambiwa mbapvi. Kwarambiya izo wadjo ufanye kawadja. Wa wandru wendza akili, wandru hindri, ni apvenge, wana hatru warishindi, wana hatru. Alonzo mrambiyo kosi wa Ngazidja si udjulana ntsuvu ngo masiwani. E mndru Mngazidja ikao hao, randzi djana hondra leo hondra maudu. Aparo kana maesha mema na muhatru. Wesha djo riziari tsirongoyi. Aule daba djo fikiri kwa ndru hama nda singara leo hazi za sirikali. Ndi. Wo wahatru watsu paro fanya hazi za sirikali. Watsu paro lao midjini yao. Yakakairiha na ondo. Tsamba ndrongo za mafitsi za upuzi. Karidja pasu hezi tswa za do tana besho wanu. Dje luko wa bwana na zioni ambao ka. Ye bora wa harumwa mwanadamu ndiye atsidjua. Emana rutso udjidjua hii. Apvenge usiku wa maleo. Ntsina budi, dje heli rudungo hambe. Sha tsina umwambia ni siri zindru adjitsi wambia pvanu. Prince, katsina udjo amba siri madama. E madepite ngwadjo ka hundjiliana, iho ndiho zambili wao. Sha mtso mtolani hadisi za kimngazidja basi. Samisi lamba uraisi. Endo, kosi udjulana. Tsuvu ngo masiwani mtsamba hunu hatru Ngazidja. Si udjulana randzi makoko nu wabahe ne madjando. Ngenda hupve Mngazidja ikao, ngono kangena maesha mema na djana. Na leo na maudu, kamngwapvendze. Sha ngazidja za mafitsi. Wakati ikao ngandzo ze akili zahanyu. Harumwa mba ntsi hama nda inu masikini. Kamtsudjua hata izo mfanyao karitsudjua ridjo enda ndaho. Esa maudu Bushini wadjo hara urulize ntsohole. Ngamdjo hamba hi. Esa maudu mtswandza mfanye hazi. Ngamdjo isiza ndahupvi. Ngamdjo isiza ndaho harumwa ndrongo hama ndi. Sha ndo tsoka ina mndru ngwambo izo andzao harumwa mba ntsi hama nda inu. O mwiso. Mnikoni mfano ikao ndjakandza nizambe. Ndazi la siri namba ntswandza sha mtso mnikani mfano. Wane mana mndru ngo hundra dola se msaidiani. Ndapvo sisi rilo pvamana rendo rambia Ulaya uka si wandru masikini. Ntsi zahatru kayina dhahabu, sha imba dhahabu yatru ndo tso kayina Mngazidja bali. Yende yatowe riali 200 zamba la tête mtsango. Leo wandru kwatsu wadja tsimbi. Taswawaru kamdjwambiye madéputé kana rantsi la tête, karina ulipva la tête. Ridje rione izo ridjo kosa. Ritsilipve. Ridje rione hu mdjo urudiye. Sha mdjo urudiya hula kwa la msaidiani kwa namni kamba msaada abadan. Oka mndru msaidiya, mndru wandzo asaidiye. Abe ngwanu ngwafikira ukaze la tête. Ntsulipva la tête. Utsilipva mndru utso ulipva. Arikosa ndrongo hindri riso hantshuma. Ngwesa yozo mndru ngo hamba mwandzao. Mwandzao hindri. Zo mwandzao hindri. Arandzo godoro lilonda. Juzi, Prince yamwambiya nikao mengoni, tsikana hamu, wana tsushinda na kaharumwa etatimani. Lakini, pvadja wazungu, wadungu hambwa nde Fonds européen, wadja wamoneni, wandione. Riwaonese ze haja rilo nizo harumwa maha mine mitsanu. Sha udhuri haina hele, uka wa udhuri muhu wa midji yo tatima nkuu, hano ili mfikiriyo. Ngo wala walala wakaure marongo, watso udjuwa manga pvinda hapvi, wandzo waziswarifu izo, watso uzidjuwa nizo watsofanya. Eka ngamdaiyo ndrongo na mdo dai neze, mdjuwe ze haki zanyu, mdjuwe neze haki zatru. Tsi wishiliya djana Said Kavu. Wandru wahuzisa o politique. Wandru wahuzisa wena politique nda. Weshi nde sharia sha mtrume, wandru washihara. Kapvatsi mndru endo hakavya hukumu, awo politique, awo politique. Esi rambao, waka mtsudjuwa hata politique sho indini. Politique, madama Kavu djana uhara huifasira mdjo mwonesani. Politique inu hikma, inu wambwa siasa kiarabu. Wanu wandru harumwa ze ntsi zasoma. Walona zama, ikao ngwambao. Kasisi yengeri kane sirikali inu. Aridjo urenge ntsi yahatru riswarifu, namna kadha kadha. Sha ndizo na tasrifu. O ngwatsimbao dhahabu, ngwatsimbao fedha, ngwaona gashi. Ewo ngasina hindri, kariswarifu wo hindri. Wandru kwatsudjuwa. Abe ngena mndru, politique. Politique ngodjo ufanya, na katsudjuwa hata manga pvinda. Iyo tsi ntsi na mbadilihe, baba nritsanganye. Wazungu walo hunu, ngwamkazani darubini, ngwamonao, nizo twabia zahanyu. No hisha izo mwambao. Mtsudjo pvanuka pvanu ngamtsatsao, marengweni hanyu. Mwamba ndrongo ngazidjulihanao, nizo katsina ndrongo wasi dju utso aibu ndruvu. Ntsi ndo djifanisa nzontsi. Si karidjufanisiha na ntsi zindrwadji. Hata u hau shashi, hau nayi. Hau djinga randzi. Abe nge wale wandru ikao ngwabwararao. Ina mndru ngwambo izo andza, unu ngaso hatru. Na inu ngazidja inu ntsi mbi sharti wambe inya hangwe. Andzo mndru akena inya. Sha tsi mndru yavura kasumba wambo izo andzao. Au leo pvo pvadja ustaarabu mndru aundra madji ya manga alewa yambo izo andzao. Unu ngaso hatru. Hamwambo eza hatru, mtsuambe zo masiwani. Ngazidja inu sharti wambe inya hangwe. Arandzo wanu wandzo wambe zinu, wadja waronese zinya zao ridjuwe. Hali ngwamba, haina namna yontsi pia. Kausoma, ika akili, ika uzalendo, ika ikibali, haina namna. Sha tsi ndo tsoka ina mndru atsuambe izo andzao, inu, yo harumwa tabu nkuu. Yo harumwa tabu nkuu. Abasi. Narifanye. Uka wala wandru wavulana hatru riwavumbua wanu. Wahundru zila wandzao. Hauka wasalia pvo wetsoka marombesa. Kwana hundra wandru wadjo waharalia ndo, ndo, ndo. Izo kwafikiri izo. Amtsambe zo nandzao nihundre djao. Ewo mwiso, uhundru djao. Haya, ewo wahandjume pvao. Ambe ngezo usikitisha, nga leo ngwandzo tawala. Ewo wandzo tawala, ngwandro wafundi wandru utsopva adabu. Maudu tawala, hudja hundru wandru watsopva adabu, bwana ngudjo fanya. Amwambio nizo ha ndrongo ha Mnyezi Mungu, ka mengoni mweze ndrongo zaka urenge ze ntsi yahatru. Randzi hali. Adabu. Wandru wakana adabu na wandzani. Tsena tsizamba ndrongoo ndro ka, tsizamba kizungu, ka ndzo wazungu wadodjuwa izo nimwambiaoni. Ka ulazimu nambe na mdru andzana. Apvo wandru wadjo usherehe, uka mvula na ula ba ngwandzo randzane ba nguro. Ndo hindri. Ndo ndo. Dahu. Ndi. Letso ka ulazimu nzambe wananyasi walo pvondze. Sha mdru ndo. Yadja nrende. Apvo ngena mtafadhwali. Mshinde nyeni mdru ulo na hazi, yafanye hazi yahahe ndro. Ba ntsi inu, inu tsi yahangu inu, inu ntsi yahatru sontsi. Na pvo ngapvo wandru ikao mdru ngwambo kamtsofanya hazi mbi. Prezida hadja ukoza. Nafanye naye mdru utso ufanya ndro. Amkozo nazi. Ini katsunifanyia ngufanya ntsi ya zalio. Wanga zidja nihomba ukapvaha wazungu wanu kwende zao. Wanu wadja hunu wafanye hazi. Mana rafanya likoli risomese wana hanyu. Wadjuwe heli zila hazi zila zifanyiwa, wadje wafanye. Zo urisa uzamba trengweni ya mada linu sha mdjo zamba. Wala wandru ikao, ndo wana hanyu wasoma, Washindwa wafanya ze hazi ngwao wandru wa uwaza harumwa ze ntsa za hema. Ha mwandzani mwambiyeni. Sha ina mndru yenda Ulaya, utsodjamba uka pvanu ye dunia inu, mi nde nayiumba, mi nde, amba ilimu ntuntu. Ilimu inu kayina mpaka. Sisi inu maha mengo na mengo na mengo. Karidja paro rantsi usoma. Ndja. Après, ita katsi ufunga ndo, ya, ntsina sharia. Sharia mi tsi nde ulo nisho, sharia ngisho no wazungu. Dja paro isha Mngazidja djamba, ukaka wazungu wanu kwarantsi ze sharia. Otso ndo hamba iza mafitsi. Mwerwa ze baruwa za mafitsi na. Pvanu ledjeza, keri yetsu, pomeri ya kapvanu bado fungwa. Mina sharia. Zila lazimu mzitsahe ha nvu, au ha wema, au ha akili. Nyi kamdja paro zitsaha. Kapvatsi ya paro kiri uka entsi yahatru ngendo nayi. Kapvatsi mndru ya paro koza na ndrongo mbi. Sha ina mndru ngutsodjuha remelia, djau, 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 djau. Namtso kandza nimweshelezi zenu kayina mndru. Na ndo djilolea. Ye akili yahahe nizo ambao. Yadjuwe ukaya. Katsaye shenge yena wandru. Nyi Wangazidja, na mtafadhwali. Mi humdjuwa ni ndro ka wendji mndru ngutsotulia djo ke mvula na yungura mbonda bo sha iki ngadja mtsotulia ritsi djomani. Shuhula hanyu. Sha mwambioni ukaya. Si maisilamu. Eka mtrendeza ndrabo. Mtrendeza na ndrongo za ujinga, uka mtsandza nambe fulani, uka ngwambo ndrabo, no ritsi djomana, na mweshele Mnyezi Mungu. Amweshele uka Mngu nge. Amesha lazimu ndo mwesheleza ni kibinadamu ka. Ngatso hatru. Apvaha ntsi raisi, e mndru djoshinda ntso hatru. Eh? E ilimu yahangu mndru djoshinda dje ntso yo he itsani. E mndru ulo hawo mndru wangu ntso hatru. Ohawo nge namba djanu, hatru si namba djanu. Samba ndrongo za mafitsi. Ngwenge mfikiro ka ndru hama dasiri lewe hazi za sirikali. Anga bo mndru aparo iwaza. Ngamumlapviyoni no udzima Mnyezi Mungu no usiku utukufu wa hedjini. Eka naparo waza mimi. Uka ngamfanyo hazi za sirikali, au ngamina ndrongo ikao ngamzitsaha. Lakini mndru wa mada mimi tsi nka hasa mwade. Mndru wa mada miyo kapulwa kwi. Ndo hatru. Djo wani. Kama ndzungu wandzori wani. Pende mba ndrongo ya nziya bani. Sha ntsutsaha ndrongo ritsidza ndeka mtsodjoka madani. Nyinyi ntsi pia kapvatsi mndru masikini leo yatsupva mba djuba. Emi ntsina djuba. Kapvatsi mndru masikini Mngazidja yatsupva djo. Ntsina djo. Eh? Kapvana daho la masikini la pvanu Ngazidja litsona mbashi. Ngo mi leo tsina ziunga. Kapvatsi mndru masikini Mngazidja utsina uzalendo. Ngo mi leo tsina uzalendo. Zama ndrongo za mafitsi za upuzi. Apvanga na mtafadhwali. Mdwele wandru, uka baina hatru, ngasina wandru, warangalia wapvontsi. Sha ika nda hunu hatru, kapvatsi enga ndzima. Wandru hama ndasi, ridjo henda mwendo, mndru yambe ngamledjezo, baba la mndru fula, karitsi ura mritso Mnyezi Mungu ba. Swali yo hatru leo mitsa mihuli tsiwambia. Zinu nimwambiao ni lo leo leo. Ngamdjuwa uka tsika uswali ya mitsa mihuli, ya utawale kahari lao nini. Tsiwambia uka mndru na shughuli hena hazi. Yadjalele, e ahali yahahe, sasa ndrongo zidjo uzidji. Ngariyo ishiyo, randzi ntsohole uhondra ina mba ndrongo pia. Ha sababu yahe Bushini ne zentsi zindrwadjo. Na mi neishiya, sirikali kedjatsa sabuni hunu, sirikali ndo fanya biashara. Kango ina mapesa kutsodja fanya sabuni. Sirikali ketsufanya mafura, ayi sirikali ndo fanya mafura. Ila ndizo société. Apvo ndo ona Abdurasuli, uka Abdurasuli karifanya mba sabuni au mwinyala uyo, sha sirikali ndo fanya biashara. Kamtafadhali mwadwele wandru. Mtsitsodja mwambwa mnikwa ungwana mndru amarongoza mndru ya ikao katsina akili hadjwamu. Sirikali kefanya biashara. Sirikali adili, yaani yo adili sha wandru. Kamtsukira hata zila haki za sirikali mwalipve. Karitsilipve la teti. Pvamkini président ngudjo tsowe mba hazi ne kakaridjali mtsilipva ndo utso ulipva. Nane mba hazi mndru nadje nimnike sha tsi, yatsi nirisize ukangure kwa yado karidja undra pvo tsire tsatsa. Sha natsodja nimnika masula bere ngariyo. Rikentsi pvo msiri dju ridjere ndo uwona. Ende alema, tsoka kwatsudjuwa dhwamana. Ani kwatsudjuwa ndrongo za dhwamana. Imba dhwamana he hazi inu, tsi ndanyi Wangazidja wanama. Inu wandzo mdo shindana na wala wandru wamtawaliani, wamfadhilioni. Vendrame na Henri, no ritsifanye djo ritsi. Kamtafadhali mwadoka na akili mwadjuwa ndrongo. Baba nuka pvatsi mndru kao haparole wa mndru wa unguro mndru. Izo ntsokandza nizambe leo madama rionana, au kenge ndja zamba. Wadjambe wala mvula na leo, atso saiduku. Sha ntsuhandza nambe izo nadjo mwambiani leo kanga mwandzao, namdje mzishiliye. Oshawe kayi madéputé wambiwa, sha ntsokandza nimwambieni zinu. Na zila orohoni ho wandru no zitswani. Uka wandru hama ndasi ya mtswambe zangu. Ka mndru hama ndami, ngapvo mndru enga mdzima nadjo mndru hunu hatru Ngazidja. Hata nyi Wangazidja pia namtswenda mwakembali ni kembali. Ehe. Apvaha ntsi raisi wahanyu, we mndru ya akili yahangu. Esa uka mdjadjo nrenda nayo, ka isa tsidjo unda pvanu pvahumlipviani ndrondrondro nimsamizeni. Ila Maulana ridje, Saidi Maulana, na pvahandru ina mndru ngutso nilapviza. Tsimbi. Shondru Hamada sisi, djini nkanga. Na wangazidja wana mrongoo amba ukaya. Yako masera, ngwandzo djini la mrenge. Masera ndasi, sha ntsi masera ya mapatata walo mbinguni. Tsi nde masera ikao amba ko masera ngwandzo djini la mrenge. Wandasi. Uka mndru ya rikomea ya isa ila ngudjo enda na djini. Wandasi nde raka uvumbula nde na mndru ikao nge ngudjo iso amba. Nge na mtafadhwali mndru elewa. Na mweleweza hanyu. Mwelewane za hatru. Eka mndru aone sirikali, ngapvo ndrongoo za sirikali zendo nayi. Zo tsi mbi. Mndru udja udja nongoni ya ula mndru wa sirikali ufanyo nayi. Sha pvahena ndrongoo zenda nayi. President, ngo president. Ngapvo wandru wa sirikali 1735. Ngwena mndru ufanyo, ngwadjo fanya zindri neka za ndrongoo piya ndami. Ngamina za hangu zitso ntsashi, zendao ndro. Tsena namshukuriye Mungu. Ba ngazendao ndro, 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 ndro. Wesa uwa hangu wadjao mwisho wandru katsifanya ndrongoo, yo nde zimfa yoni. Ami dhwamana, wami nafsi, hata usoni mwa Mungu. Sha ika mndru afanya nayi namdje mwambiye, odjumwa dju na dju. Apvo mndru wa sirikali hata uhondra ministre. Mi tsidjura mndru kiyo tsonde ministre. Namnika waziri yende se hazi yahe ndro au nayi. Wasa mi tsi wadja. Akwa mi tsidjundja mndru hazi yahe. Basi namtafadhwali. Leo, mweshelezi nahamba. Natsundjia harumwa politique. Politique. Madéputé ngwadjo hundjiliya nao shao, ngamdjo wambiya zo ndro, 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 ndro. Basi, namtafadhwali, mdo djuwa, uka inde ze ntsi za hatru. E faida he ntsi ya hatru, inu hatru sontsi. Na mndru ado amba ndrongoo zendza akili, owambiwao pvao wado djuwa, izi wambiwao. He akili yahao, wafikiri ze ndjema nzo mbi. Esa ila na mndru ngeno ungwa nayi wa ufanya. Sha ntsufanya djao badjao, e umwiso waho. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni. Leo pvanu tasi, izo ndizo nakandza nimwambiyeni, ngamdjoka wandru washashi ndo waelewa na zinu nahamba, zizo zidjo ula wapvondze za taraja mlwa nayi, mndru natso hamba izo andzao, wala kazidja ta shughuli, sa ridjuwa izo rifanyao, izo rambao. Sha umwiso wahe maneno ndo tsoka sisi ngasi twayari, haina namna mndru andzo aridjili. E udjo mwema si, wema udjo kodo tsi, yo ndo upvone hatru pvo. Okasi karina mdjodjo amba okasi wadjuwa Saidina Ali bin Abi Talib. Ikao hambwa mndru mwendza nvuu. Rudu amba si wadjuwa erudirike wa har, ewo ri urenge nani. Wotsi nde sa zidjo udja, lila wandru wazee wahatru wadopva mabonde. Omdjango ezi djama, djapvo, djapvo ripvoni, oka iho ndiyo rala watse. Sha pvanu naritsaho inafu ya ize ntsi zatru ikao ngiyo harumwa tabu, kamtsuzidjuwa. Ngapvo wazungu wendji wahadja leo tsena. Ili hau tsaha risaidiye. Wadje harumwa mtwalaa. Ina mna ridjoka usaidiye. Kudja parisha mndru akantsi harumwa hadisi wala masanizo madjanizo. Sabu risha uka pvadja wazungu wadja fa ipvanu watsifanya hindri. Sha ina mndru akantsi pvala omda. Shetwani hamdjiyo itswani wambo izo andzao. Ndrongoo zendo dayi, dja, kamrantsi madamba ndrongoo zendza kini. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni, ngamfikiri uka ngapvo wandru washashi zaweleya, au zatsuweleya, isha wiri na moyo, nende wa, shikaritsu hamba zinu, ha ndrongoo ndzima, itsonde faida, ahe masiwa hatru ikao, harumwa ze dua zahatru, Mwenyezi Mungu na yadjaze kheri na baraka kamwe ngwapvendze. Umma جزر القمر.